Thov txim os, kuv yeej tsis tsag ntawm kuv yuav qha nej no yog. Thov txim puas tab tuaj txug tod ces txhua txhua qhov ntsib kuv txhua ntawd xwb, koj tuaj ces tsis qha kuv paub. Kuv cia li tuaj twj ywm tsis zoo tshaj xwb, mas cia li hab kuv tuaj. Nws cia li tas es koj tuaj es koj qha peb mas no ces kuv txawm teb ua thov khi rau nws xwb na. Kuv txawm xav tas kuv twb tsis tau npaj li as no, kuv xav ntshe nws lam has xwb no na. Kuv cia li mus sawv no lawm, txawm thov txim rau mej. Leej twg yog tus kuv yuav poob qha hnub no no los ca lwm zag yom, kuv qha mej zag no mas zoo sab kawg li os, tus ntsib mej sawv dlawg na. Mej txhaj zoo li tawm hauv kuv li Facebook lawm xwb, twb tsis ncu tsis tau lawm os, peb cov laug laug ces peb hnov qab tag lawm. Tus no los kuv ntsib nws kuv Facebook lawm tab sis mas kuv tsis paub xyov nws yog leej twg li hab lauj. So thov txim rau mej sawv dlawg. Vim kuv tab qhia txhua txhua qhov has tas xav tau tuab neeg los ua Vaajtswv dlej num no yog, ces kuv mus has qhov rau peb mas yog, rau qhov kuv yeej xav tsis raug tas kuv yuav has dab tsi no kuv tsis paub no. So kuv thov txim rau mej sawv dlawg os. Kuv yog Moob xeem Kwv na, qha rau mej qhov ntawd os. Hais tias kuv yog Moob neeg Hmoob pom, yog 100% no mas yog, so kuv has lus Moob neeg rau peb xwb, peb yog cov Hmoob laug ces thiaj li has tib lus lus kwv mej, mej yuav tsis to taub zoo. Kuv xav coj peb mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 5 nqe 1 rau nqe 11 yom. Kuv muaj Hmoob nyob mus hab tab sis kuv ua meej phem rau luag ib dlua, so kuv saib no kuv txhad li meej phem qha mej. So kuv ua Vajtswv tsaug kws kuv tuaj txug ntawm no lawm, kuv yeej has rau xib hwb txhua qhov tas kuv xav xav moog koom pawg ntseeg Moob Hab Noij es hawm Vajtswv ib zag. Kuv has ob peb zag lawm os yom, ces kuv txhad txav txiv sab tas yog li ces cas kuv lug nej pe Vajtswv. So zoo sab kuv nej tuaj kawm ntaub kawm ntawv nyob rau nroog Luj los mej tsis tso Vajtswv tseg, mej tsis tuaj ua ib puab ib pawg, tsis has tias tub cov ntxhais, tsis has cov laug lawm, los mej tsis tuaj koom tau kev no mas yog ib qho kev txhawb tag txhawb zog kawg li. Yeej meem tsuas rau sab ntseeg Vajtswv, mus txug twg los yuav tsum ua neej nrug Vajtswv na. Mej txawj ntse sab nqaij tawv lawm, los yog mej sab ntsuj plig tsis txawj ntse ces mej yeej tseem zoo li lub kauj vaab kws tseem tsis puv npo, dlog yeej tseem dai lossis tuag tom tej kev os. Mej yuav tsum txawj ntse sab nqaij tawv, sab sab ntsws, sab ntsuj plig huv tub si. Mej zoo li lub lug mej tso cua puv npaum lawm es mej yuav dlog txug twg los mej nrog tau. Txawm nco ntsoov has tas Vajtswv yog tus ntse tshaaj koj ntse tshaaj kuv, peb nyam kawm ntawv sab nraud li caag los kav lam. Yog peb tsis muaj Vajtswv ces peb yeej tsis yog tus ruam li os, yog li Vajtswv txoj lus has na. Peb tas mus tus tuab neeg ruam tsis yog tus awb vawb tsis txawj has lug, tus tuab neeg ruam yog tus tsis kam kawm. Tus tuab neeg tsis mam meej tas mus tsis yog tus nyob toj sab. Tus tuab neeg tsis mam meej tas mus yog tus yus pum los yus tsis kam hloov li. Yus yuav ua qhov qub xwb ces yus hloov tsis tau na. Tus tuab neeg ruam ces Vajtswv txoj lus has tas tus ruam seev quav yeeg has tas tsis muaj Vajtswv no yog nyob hauv ntawv Nkauj tshooj 14 hab tshooj 53, has tas tus ruam seev quav yeeg has tas tsis muaj Vajtswv. Vajtswv saib saum ntuj nqes lug nplaj teb no mas yeej tsis pum ib tug kws yog tuab neeg zoo li lawm, txawm ib tug xwb los tsis muaj. Es peb txhua tug yog caaj ceg ntawm Nkauj Ab Nroog lossis Adas hab Evas, es peb yeej poob rau txuj kev txhum lawm, ces yeej tsis muaj ib tug ua zoo hlo li. Muab peb txuj kev ua zoo piv rau ntawm Vajtswv ces piv tsis tau hlo li. Peb ib txha peb yuav qhov ntawm zoo os, rau qhov yus saib ncig plig ntawd muaj ib txha phem rau yus yog, ces yus xav tias yus zoo. Peb Hmoob ces peb hais li no, kuv zoo tsis zoo los kawg tas kuv tsis tau dleev rau quas puj dleev rau quas yawg. Ces tham hluas nkauj tau no yog, kuv zoo tsis zoo los kawg kuv tsis tau tub sab tub nyiag, ib rab koob ib txuj txuv kuv yeej tsis tau nyiag. Peb Hmoob peb hais li no, hab kuv yeej tsis tau tua tuab neeg npug nroj ntsuab. Hmoob muaj peb qhov nyuag kev zoo no xwb, tab sis yog muab tso rau sab nram kwv tas tsis tau ua tsis tau ua no xwb. Tab sis yog hnov peb yam no puas pab peb Hmoob na? Yeej tsis pab li lawm. Koj tsis tau tua tuab neeg tab sis koj hais lus phem phem los tuag los twj li os. Koj tsis tau tub sab tub nyiag tab sis mas peb yeej nyiag ntau yam ntau tsav kwv tsis hais leej twg paub li xwb os. Peb yeej tsis tau tham tau quas puj quas yawg no. Tab sis cov tub txawg tub ntse hais li no, yog tas muab Yexus lug saum puas muaj ib tug nkauj xwb li lawm no. Mej xav seb yog tim li cas tsis muaj nkauj xwb lawm, tim peb cov txiv neej xwb no. Tus nuav yog xwb lub cev los lub sab tsis xwb lawm. Yog vim li cas? Nws lub cev mas tsis tau dleev hluas nraug tab sis nws lub sab twb dleev cov hluas nraug Kaus Lim kws mej saib saib ub tag. Cov hluas nraug Thaib kws yus pheej ho mej twb dleev tag lub sab muaj npaum suav tab sis. Ces yog li ntawd xwb lub sab los lub cev tsis xwb ib txha. Ib txha xwb lub cev los lub sab tsis xwb lawm ces txhais tau tas tsis muaj nkauj xwb li lawm no. Ces Hmoob peb yam kev zoo yeej pab tsis tau Hmoob li, peb pheej yuav tsum ua Vaajtswv vim tug me nyuam es ua neeg nrug Vaajtswv xwb mas peb thiaj li yog ib tug tuab neeg kws Vaajtswv suav, tas muaj qaab hau rau Vaajtswv txhais nplej tes lus. Qhov no yuav hais li ntawd yog has tas lub sij hawm ntuav tes tuab neeg coob heev li sib txiv ua qev tuaj noog Vaajtswv txuj lug ntawm nqe 1 na, Lukas tshooj 5 nqe 1 no. Mas nwg sawv puag tseg ntawm ntug dlej Nkenexales es yuav qhuab qha rua puab. Tuab neeg coob heev sib txiv ua qev tuaj, txhais tau tas tsis muaj chaw li lawm es yog kuv yeej moog nrag kuv yeej cem cem thov tsis kuv hla koj tus nrag, yus muab sib txiv sib txiv sib txiv moog rua nrag lawm. Es cov rooj no yeej nqaim zog tab tus sau nyaj yeej txiv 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 moog rua nrag li no yog. Rau qhov tas tuab neeg coob dhau. Peb muab xav tas tas uas peb puas sib txiv ua qev thiab hnub no Vaajtswv txuj lug mas tsis muaj li os. Peb nyob peb teb chaws mas puab ua football mas sib txiv ua qev ntag na. Puab ua baseball, mas ua rhuav nws puab cov ua mas sib txiv ua qev mus li ntag. Tab sis tuaj kawg Vaajtswv mas nyob nyob tshwm nyuas, nyob nyob tshwm nyuas xwb. Pawg ntseeg tseem lub uas yog tsis sib txiv ua qev tuaj li na. Tab sis tas thaum mas puab tog tus Mexiyas mas puab sib txiv ua qev tuaj noog Vaajtswv txuj lug. Yexus yeej tsis muaj microphone li no li hab, Yexus has lug ntawm qhov ncauj no has tau li cas yuav los xwb. Tes vim Yexus tsis yog ib tug xib fwb rua ib pawg ntseeg, tsis muaj ib pawg ntseeg no yuav muab lub chaw rua Yexus lug qhuab qha. Yexus tog kev qhuab qha, nyob tsoom qhuab qha, sawv saum tej pov roob qhuab qha li xwb. Zaum no Yexus cov tuab neeg sib txiv ua qev li no lug noog Yexus qhuab qha rua ntawm tus dlej hav txwv Nkenexales no ces yog Khas Li Lais ntag, tab sis nyob muaj nyam ib lub npe xwb. Ces Yexus txawm pum ob lub nkoj nyob rua ntawm ntug dlej ntawd, cov tuab neeg kws nrig ntseg puab tub tawm huv lug hab puab tub mus ntxuav puab cov vaag lawm. Ntawm nqe 2 li ntawd, ces nqe 3, ces Yexus txawm nkag plawg rua ib lub nkoj, tas has txawm cia li yog Ximoos Petus lub nkoj ntag. Ces Yexus txawm has rua nws tas, koj muab koj lub nkoj no thawb zog rua tom ntej. Ces Yexus txawm cia li mus nyob tsawg huv lub nkoj ntawd ces txawm pib qhuab qha rua cov tuab neeg huv lub nkoj tuaj rua dlawg noog. Txhais tau tas puab nyob tim ntug hav txwv ces Yexus nyob huv nkoj ces nyob dleb zog ces tau lub nyuag chaw qhuab qha yog, ces cov tuab neeg mas nyob tim noog xwb sov. Thaum tsis muaj microphone ces ntsia suab dlawg, yuav tsum noog zoo zoo mas li no na yog. Ces Yexus txawm qhuab qha. Thaum Yexus qhuab qha ntawm lub nkoj tuaj, ces Yexus qha tag Yexus txawm has rua Ximoos has tas, cia li thawb koj lub nkoj moog kom tub zog rua tod es cia li ntaus ntseg. Ntawm nqe 4 na, ces nqe 5 Ximoos txawm teb has tas, Xib fwb, Peb twb ntaus ib hmo kaj ntug yeej tsis tau ib tug los tsis tau dlaab tsi li. Tab sis kuv mam ntaus mas yog koj hais li ko na. Ces ntawd ces Petus kuj txawm ze ntaus ntsig. Ces thaum kws Petus ntaus ntsig kag na ua cas mas ntshe tau ua luaj li, ua rua lub vaag, cov vaag yuav dluag yuav dluag tuab tag. Petus txhais cub teg mus rua nwg cov kws ib txwm ntsug ntaus ntsig ua ke quaj phom na no mas txhais tas peb ua ke es muag ces sib faib na. Cub teg rua puab coj lub nkoj tod lug hab. Ces puab coj lub nkoj ntawd lawm, muab cov ntses ntim puv nkaus ob lub nkoj mas ob lub nkoj yuav tog tuab tag. Ces thaum Petus pum dheev li nuav ces Petus txawm txhu caug nplua ntawm Yexus puag taw tas, Koj cia li tawm ntawm kuv mog, tug Tswv, no. Hloov sab no, sau mas tas xib fwb no, tab nrag no tas Lord no mas tug Tswv no, koj tawm ntawm kuv mog, rau kuv yog ib tug neeg txhaum tug neeg txwv. Vim nwg xav tsis thoob qhov kws tas caag yuav moog tau ntseg tau ntau ua luaj kag. Ces ob tug phooj ywg kws coj ob tug lub nkoj lug paab ntim ntses yog Yakaunpaus hab Yauhas, kws yog Xenpedis ob tug tub. Ob tug nuav yeej keev nrug Ximoos ua phooj ywg ntig ntses lug lawm. Yexus txawm has rua Ximoos tas, Koj tsis txhob ntshai os, txij hnub nuav moog ces kuv yuav siv koj moog ntig tuab neeg le kws koj ntig ntses. Ces puab txawm coj cov ntses ntawd hab thawb nkoj lug rua tim ntug, ces puab txawm txo tso txhua yam txhua tsav ntses ces cia li lawv Yexus qaab lawm le. Kuv muab cov nuav pav rua peb kom peb to taub txug tas peb yuav ua li caag peb mam li yuav dlhau ua ib tug tuab neeg kws Vaajtswv siv tau. Vim puag ta peb txhua txhua pom twb tas xav nrhav tuab neeg ua Vaajtswv dleb num rau tsis muaj tuab neeg txaus yog. Peb paub tas Petus puab yog ib cov kws nteg ntses, peb lus Meskas peb tias cov expert no yog. Ho puab keev nteg ntses muag ua lag ua luam es muag ntses noj, muag ntses rua tuab neeg noj hab tau nyaj. Txawm puab muaj nkoj muaj cov kws nrug puab ntaus ntses ua kwv tij kwv npawg es txhaj le nteg tau ntses. So hmo ntawd puab ntaus ib hmos tsis tau, ces puab coj lub nkoj, ob lub nkoj lug tso ntawm ntug dlej lawm. Ces zag nuav puab twb muab tej vaag txuav, txhais tau tas ntawd ib hmos kaj ntug tsis tau ces txuav vaag rua yuav mus swm sab nraud. Yexus txawm cia li nkag kag rau nwg lub nkoj. Ces Yexus txawm khaiv kag nwg tas, Muab koj lub nkoj thawb mus tom ntej. Ces nwg ua tsis tau li caag, nwg txawm muab thawb mus tod ces Yexus txhaj li qhuab khaiv, Koj yog ib tug tuab neeg kws muaj qaab hau rua Vaajtswv siv, yuav tsum yog koj kam Vaajtswv kag. Petus yog ib tug kws tsis kawg kag na, peb has tas very busy, tsis kawg li, rov ntaus ntses, ntaus hmo ntuj txhaj tau hab yog, ces tau ntses ces tag kis ces muag li xwb ntag. Lossis ib txha puab ntaus tau ces puab coj mus qha qhov mam li muag los mus tau. Nwg yog ib tug kws ntaus ntses lawm, ces Yexus xav khaiv saib puas tau no. Ces cov Yexus khaiv na, nwg cia li kam lossis Yexus xav siv nwg ib yaam khoom rua Vaajtswv dlej num xws li yog lub nkoj. Peb li mas yog peb tsis tau tus tuab neeg lub sab mas peb yeej tsis tau dab tsi li os. Koj yuav xav siv nwg nyaj los yog koj tsis tau nwg lub sab, nwg tsis pub nyaj rau koj li os. Koj yuav ua dab tsi los yog nwg tsis pub nwg lub sab rau koj ces koj yeej ua tsis tau. So Vaajtswv qhov ib kws Yexus xav siv thiab kuv puas siv tau nwg tej nyuag khoom vaj khoom tsev. Ces cov Petus cia li kam os, lub nkoj nuav yog puab ca ntawm ntses xwb, lub vaag los puab yeej muab ntxuav taag lawm tsis xav ua kuv rau dab. Qhuab tej nyuag khaub mus ub nyuag nuav no yom, puab muab tu tag, Yexus cia li thov siv lub nkoj. Tej zag peb yeej hnov tas Yexus yog ib tug xib fwb thov noj thov haus taug kev qhuab qha xwb. Yog me nyuam kuv Lukas tshooj 8 mas yog ib cov nam tsev hab ib cov ntxhais kws caum Yexus, puab yog cov kws tshwm nyaj yug Yexus hab cov kwv tij xwb. Nws tsis muaj ib lub koom haum muab nyaj li. Yexus taug kev mus txug twg ces thov noj thov haus li xwb. So puab yeej paub tias Yexus yog xib fwb lawm. So Petus txhais tas xib fwb, nws paub nws yog xib fwb tog dlig xwb na yog. Ces yog li ntawd nws cia li kam Yexus siv lub nkoj. muab hais tas no, yog has tas Yexus xaav siv mej lub tsheb no tau. Peb nyob Meskas teb mas tej thaum yus xaav thaiv cov tuab neeg, yawm xib hwb yuav tuaj peb xaav, kom koj muab koj lub tsheb peb mus tod xib hwb. Roj tag lawm lauj, yog mej yuav siv no mas saj puv nkaus na. Xev koj saj puv nkaus rau mus tog tub plag lug na, nws tau ib laj tau roj tag ib lub hlis tas. Uas peb tas ob txwm tej cov hluas ib mus sab laj ces koj muaj lub tsheb lub van no, peb lub van no thauj tau li 15 leej kuj muaj, cov 12 leej kuj muaj, cov xya leej kuj muaj yom. Thaum koj khaiv koj siv mas tas es kuv lub van puag lawm os. Koj tsis tau khaiv tsis xaav siv tsis tau siv mas nws lub van no tsis tuag li os, nws tsav dlha tuaj cia. Tej thaum koj yuav xaav siv mas tas es tuag lawm os. Mej coj mus khub mas ho lawm. Peb yeej tsis kam ua li pem tua ntseeg tus, yog li ces kuv thawj kag rau no yom. Kuv tsis has txug qhov no, Vajtswv xaav siv peb tej tub tej ntxhais los peb cov nam txiv nyob twg mas saib yog yus paab tub paab ntxhais, me tub kuv saib koj ntse mas koj mus kawm ua doctor na, mus muab tshuaj hu tuab neeg, koj mus ua kws hav plaub ua lawyer, kuv saib koj mas mus kawm ua cov kws khu khuam nab. Ho nyuag tub no sawv lug nyuag tub nyuag dlog kaum ti, me tub kuv saib koj mus kawm xib fwb puab mam yug koj lauj. Yog li ntawd, tej thaum peb coj me nyuam tuaj fij rau Vajtswv, peb tas Vajtswv wb yog nqaj tawv xwb, nam txiv nqaj tawv wb tsuas pub tau noj tau haus xwb os, tab sis sab ntsuj plig koj pab wb na, kom nws noj qab nyob zoo, nws lub nws lub mas nws tsis has no li. Koj yuav siv ua dab tsi los tau li, luj zog qas kub zog, luj zog qas kub zog li os. Yus tej ntxhais los yus tsis pub li os. Tsis muaj cov kws tas koj tus ntxhais koj txhob yuav xib hwb, xib hwb txom txom nyem li os no lawm yom. Ces peb yeej tsis pub peb cov khoom no rau Vajtswv siv li na. Txawm yog peb tso nyaj los xu xu, cov txawm yog ib daim nyaj ne, xu sab no kuv tau nyaj ib xwb ces nyaj ib ces pes tsawg lub los tso tau mas yom. Rau qhov nws tsis luj ne, peb mas nyaj ib mas yog muaj 1 dollar rov rau hauv xwb os. Qhov nyaj ntawd no 1 dollar nce rau saum na. Tsis nto dlha es tsis xav tso na yom. Qhov sab laj no kuv tas 5 moos koj khoom npoj tuaj lawm, khoom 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 tas no 5 moos tsis tshwm li. Lub sij hawm peb muab lub sij hawm seem rau Vajtswv xwb na, peb tsis muab peb lub sij hawm zoo zoo rau Vajtswv li os. Los suav dlawg tseem tsis khoom na. Peb nyob tid tsis muaj cov na, koj nam na, hnub no puab yuav xaiv tsa, wb txog mus yuam tsam tsis puab xaiv koj thawj nam tsev lawm. Wb mus ntxhua khaub dluag lawm ces tseem mus ntxhua khaub dluag lawm. Koj txiv na, yog mus saib mas tsis muaj leej twg khov li os, ntshe puab xaiv koj thawj txiv tsev os. Ces hnub no wb txhob mus, es tsis coj ua yog mus rau yus qhov kom puab txhob xaiv yus no. Peb mam qam lub khoom tsis pub Vajtswv siv li os yom. Ua tus xib hwb tseem has no, xib hwb Meskas na, ab, cas yus tshuv nyaj tso rau lub tuam tsev mas cas nam leb ho luj heev. Yog peb has lus Hmoob lus Los tas nam leb tus number na yom. Peb nyaj Meskas mus kav 20 mas tus leb luj luj lawm no tam sim no. Mas koj puas kav 20 mas tub, cas luj tag npaum no yom. Ces tsis xav tso rau lub nab ntawd li os. Tab sis cas yus yuav mus kav kab kav khw ne, qhov kuj muab 50 dlai, los yus tsis tas 50 xwb. Los yus yuav rau yus mas 50 mas twb ntau, lawv tseem 50 xwb mas muab rau Vajtswv mas 20 dlai. Peb Hmoob na yog, peb nyiam. Thaum tus me nyuam tas xib hwb koj muaj tsawg tus me nyuam na, kuv tsis muaj na, xib hwb muaj tsib tug. No yog, kuv tas tsib tug dlai, yuav tau dlauj los na, wb mas nyuaj sab lawm na. Es tsib nyuag xwb no ces tseem xav yuav ntxiv. Peb yog li os xwb os. Xuas koj noog tus tuab neeg has lus peb paub tias nws nqa dlub los tsis nqa dlub, nws saib zoo los tsis saib zoo li na. Qhov kws nws tham xwb peb paub tias nws lub saib zoo li cas os. Tab sis Petus na, Petus tsis has tsis tau yog xib fwb khaiv, xib fwb siv ces ua tsis tau cas no yog. Peb li thaum peb nyiam mus txug peb txom nyem, peb tsis muaj tuam tsev sab laj rau peb mus, peb mus dlav, peb mus muab them nyaj rau Meskas, peb peb sab laj ntxiv los sis peb Vaajtswv xab naj ces ob teev ces ob teev xwb os. Txhua thaum peb sab laj no yog ua no ces tuaj tom xib hwb tsev los sis mus lawv ib tug txwj laug tsev. Es yog xib hwb txom nyem xib hwb tsis muaj tsev ces koj muaj tsev ces koj pub peb sab laj. Ua tab sis kuv tsis muaj chaw ntse tsheb os, nws tsis xav pub koj tuaj na. Hab kuv npawg kuv nyob tuaj pov sab phem phem lawm. Thaum peb tej khoom rau Vaajtswv mas peb muab nyuaj kawg na, tab sis peb tuaj Yexus khav kag, Yexus thov siv kag xwb ces tau kag lub nkoj. Zam no nws pub nws lub nkoj kuv siv lawm los yog kuv khaiv kag nws siv, cov siv lub nkoj tag ces khaiv. Es koj muab lub nkoj no thawb kag rau tom tej no tom qhov tub zais tau ntseg mas. Ces nws ua tsis tau li cas twb siv lub nkoj tseem yuav khaiv ua ces no yog. Tag tag ces nws has li no tas, xav li, yog kuv tau ntseg ib hmo kaj ntug tsis tau ces tus twg niam txawj ntau ntxiv na. Peb cov no na muag ntseg laug li, muag ntseg ntseg laug li, tsw ntseg puas lawm xwb na. Peb muaj nkoj na peb ua lag ua luam, es teb chaws no noj cov ntseg xwb na. Es yog kuv noj tsis tau tus twg txawj txawj no. Tab sis koj hais koj ces lam ntau no mas yog hais tias ntau tag kev cai xwb. Tej thaum peb txhad Vaajtswv khaiv mas peb lam ua kom tag kev cai, ib txhad tseem tuaj pe hawm Vaajtswv kom tag kev cai. Yog koj tsis moo ces txwj laug kuj tsis pum, tsam yus tuag kuj tsis ua kev cai. Ces lam tuaj mus tshwm xwb no las. Peb yuav ntseeg tid mas thaum twg kuv moo tid mas txhob qha kuv paub os, rau kuv tas lwm lub lim tas kuv tsis nyob lawm os no mas kuj tsis tuaj lawm. Ces kuj tsis tuaj ces tsis tuaj tsis tso nyaj hab, ces kuv tsum nyag kev moo. Ces tus tuaj txug es xib hwb ne, ab xib hwb twb moo lawm, kuv xav paub li mas. Ces nws tuaj kuv tau plhu xwb no las. Yog li yog, peb txhad mas xib hwb khaiv peb mas nyuaj kawg, lwm tus khaiv los nyuaj kawg li rau qhov yog li ces cia kuv muab qhov no paab li xwb mas, ho kuv ces tsis muaj sij hawm na. Yus tsis kam Vaajtswv khaiv yus. Tuaj yam li Petus, Petus ua tsis tau li cas li ntawd, kawg tas xib hwb khaiv lawm ces yuav tsum tau ntaus, peb twb ntaus ib hmos kaj ntug tsis xav ntxuav vaag ntxiv na, es tseem muab ntaus tau ntxuav vaag, tsam no tshaib plab yuav ntsis ua kub nyuaj na yog cas, tab sis zoo li cas ces lam ua txuj ntaus no. Ces Yexus thawb mus tom qhov tub na, es ntaus tag. Ces nws cia li mloog Yexus has no yog, ces nws thawb kag nws lub nkoj mus qhov tub ces ntaus ntseg, ntaus kag tus ua cas yuav mus mag ntseg ntau tag npaum li lauj. Nkoj yuav tog tag li ces cub teg cov phooj ywg ntshe cov tau los ntaus ib hmos kaj ntug tsis tau hab na. Yauhas, Yauhas, Yakaunpaus tus ntshe ntaus ib hmos kaj ntug tsis tau hab ces thaum Petus cub teg li ob tug maj ntsuj coj ob tug nkoj, ces muab cov ntseg ntawd tim puv ob tug lub nkoj hab tim puv Petus ob lub nkoj los tshuav tog. Thaum ua yog mej yog ib tug tub lag tub luam mej xav li cas na? Mej twb yog tuaj rau hab no tuaj kawm ua lag ua luam kawm txawj kawm ntse yuav mus khwv noj khwv haus lawm yog. Es yog mej yog Petus mej yuav cas? Ua tas yog cov tub lag tub luam na, uas puab yuav mus khawm nkaus Yexus xwb pw cuaj kag mus rau ib qho, 50-50, 50-50 no mog. Koj luag peb tus nai na, es thaum twg koj tas ntaus ntseg no ces peb plig plig plooj plooj xwb tag. Ces peb hu tau cov ntseg no lug ces peb ua lag ua luam rau teb chaws muaj peb npau lub muaj txag 50 koj 50 peb tag. Peb tog koj has ces koj khaiv ces peb ntaus ntseg xwb os. Tab sis Petus lub hlwb tsis ua cas los tsis ua hauj lwm li ntawd na. Xav zoj, tab kuv xav tau phem phem txug xib fwb, ua cas tsis ntawm kuv mog, kuv yog tus neeg ntxhwm na. Thaum Yexus nyiam ntsib nws hab nws nyiam ntsib Yexus mas nws yog nai kuv lub nkoj saib xib fwb tsis siv. Kuv yog tus txawj tshaj plaws, kuv ntaus ntseg teb chaws muag noj muag haus, nws tus tseem txawj tshaj kuv. Nws saib Yexus mas nyob nrog xwb na, uas nws mas sab sab pem no. Tej thaum Yexus kom nws ntaus, nws ntaus tag tau ces Yexus tso sau nws, kuv yog tus neeg ntxhwm, tsis ntawm kuv mog, tsis ntawm kuv mog, kuv tsis tsim nyog nyob ntawm koj no. Nws txuj hwj chim qe tag. Ces yog li ntawd tus tuab neeg kws Yexus yuav siv tau yog tus kws nws txaus sab los tej kws nws muaj lawm. rua Vaajtswv siv. Nwg txaus sab no cas Vaajtswv khaiv nwg dlaab txuj hwj chim txhob khav theeb. Dlaab ntxwg nyuag poob yog dlaab ntxwg nyuag khav theeb nkaus xwb. Dlaab ntxwg khav theeb nkaus xwb ces Vaajtswv txhad siv tsis. Kuv txawm has rua peb cov ntseeg na, ua xib fwb mas thaum kuv yuav tawm mas kuv tsuas poob ntshav xib fwb na yog, mas thaum txwj laug ntshav xib fwb, tus xib fwb mas thiaj xab nam zoo tab sis mas xib fwb mas ntawd peb tsis yuav yog. Ntshav tus no, tus no kawm thib ib xwb a, tus hov lawm yog. Tab sis mas nws sab ntev lawm, nws sab zoo hos nam xib fwb no zoo kawg. Ces peb has mus seb nws puas kam lug no. Ces thaum tus ko twb tsis txawj ntaub txawj ntawv li, has lus Meskas raug ris xwb es no xwb yog. Es peb yuav caag muaj cov xib hwb ntse na, nej puas tab kuv tub has ne? Lawv ntse me mus, me kaum mus kawm ua doctor ua lawyer, mus khwv noj khwv haus tag, nyuam qhuav sawv lus tsis muaj suav ces mus kawm xib hwb me ne. Peb kawm xib hwb rau peb niam hab haib lawm yog sawv tim tub tshee es thov Vaajtswv nej twb tsis hnov li hab. Koj coj nyuag dlog ris mus kawm tawm los niag dlog ris xwb yog. Ces niaj hnub peb txhad tsis muaj cov xib hwb txawj es qhuav qhav me nyuam rau ncauj nyoog los tsis muaj li os. Los peb twb tsis muaj tus zoo tshaj plaws puab Vaajtswv ne. Nyaj lawv muab qhov seem xwb ne, sij hawm los peb muab qhov seem xwb ne. Ho me nyuam muab fij rau Vaajtswv tag los peb muab nyuam kws dlog ris rau Vaajtswv siv xwb es yog. Ces peb Hmoob peb zoo li ntawd na. Ces mej cov Hmoob mej twb tuaj kawm txawj kawm ntse ob leeg twg yuav txais xib fwb los sis Vaajtswv kuj nyob kuv no khaiv kuv, yog koj kuv zoo kuv xav los koj dleeg no yog. Yog mej kam muab mej tus kheej rau Vaajtswv khaiv rau Vaajtswv siv, Vaajtswv yeej yuav siv li os. Kuv mas thaum kuv txaj txaj muag na, rau kuv txiv tuag thaum kuv 2 xyoos xwb os. Mas peb ua neej mas nyob hauv qhov paub xwb os, yeej tsis muaj tus saib kuv li os. Kuv tsis yog paub Vaajtswv ntseeg Vaajtswv na. Xib fwb tus ntxhais qha nkauj pe lub tuam tsev ces kuv cov nyuam kwv tij tas peb mus kawm nkauj. Ua ciav me ntxhais qha nkauj rau yus es, nim yuav mus kawm ntawm nws ua txaj muag rau. Kuv tsis tau ntseeg Vaajtswv li hab qhov na, peb lawb dlaab mas tej tsis tau ntseeg Vaajtswv. Puab mus ces puab nkag tag mus puab lub ces kuv txaj muag ces kuv nyob ntawm qhov tsev xauj hab. Kuv xauj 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 tej kuv yuav tsaus ntuj na, ces tus xib fwb hluas thuab, kuv dai plaws kuv tsab kuv tes cab nkag mus tshawj los mus hais tuam tsev sau npe ua tsis nyob dua. Ces ua yuav kuv sau npe ces tsis mus txaj muag hab lug, ces moog xwb mog. Ces thaum peb cov hluas tuaj, kuv xav ib plag tsis puab hu sau nyaj lauj, ib plag puab tas kws nyaj koj lug sau nyaj. Kuv thov tas o, ces puab yeej tsis hnov li os. Tus nyob ntawm kuv sab no txhad li amen, kuv txaj muag li, kuv nkauj kuv tsis vam teg. Ces ib co tub ntxawg tub ntse puab kawm ntawv sab tuaj, lub tuam nroog yees cas tuaj, ces puab npuaj teg kuv tsis npuaj teg ces ib tug kuj nplog kiag tuaj nrad tuaj ces muab kuv nqug teg ces muab kuv lub npuaj teg rau sab, lab tag os. Txaj muag tshaj plaws, kuv twb yuav luag tsiv tsis ua, tsis ntseeg Vaajtswv mas yog li. Tab sis kuv moog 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 ces kuv tsis paub Vaajtswv ces kuv tsis thaub ces ces tsoom ple xwb os. Ces Vaajtswv cia li muab peev xwm rau kuv, kuv cia li has tau lug tsis ntshai tus twg li xwb na. Los kuv kam muab tus kheej rau Vaajtswv siv xwb na. Ces yog li ntawd mej puas kam muab mej tus kheej rau Vaajtswv siv? Ua ntej tshaj plaws muab tau mej tej khoom rau Vaajtswv siv, yog Vaajtswv yuav siv na yog. Ces Vaajtswv yuav siv mej tej khoom, Vaajtswv yuav siv mej sab, Vaajtswv muab yam nyiaj nyiaj ntawd ntag os. Coj rau Vaajtswv siv. Peb tau muab lub neej es kawg lub nkoj, tsis muaj lub nkoj puab caag ntes ntseg tau, tsis muaj lub vaj puab caag ntes ntseg tau lawm. Yexus tsom kag lub nkoj, yog nws lub sab lub plawv. Thaum nws kam kag yam khoom, Vaajtswv siv kag nws tus kheej ntag os, ces nws thiaj kam. Ib qho kuv xav has ces Yexus has tas, put up into the deep water and let down your nets for a catch. cia li muab koj lub koj mus rau tom qhov tub na, es cia li ntaus ntseg. Peb ua dab tsi yuav tsum ua mus ntsuab sab tuaj, ua qhov tub tuaj na. Txawm yog kuv yog tawv sau xwb na, es koj nyob ntawm ntug dej ntaus ntseg puas tau mas yeej tsis tau li. Koj yuav tsum mus qhov tub rau tod, txhais tau tias peb txhob ua ntawm yawg tawv xwb, peb ua kuv lub sab dawb paug tawm tuaj na, ces Vajtswv yeej yuav pub yam ntawd rau koj rau kuv lawm xwb. Rau peb txhad mas lam ua kom tag kev cai xwb ne, lam mus tshawj xwb lub pob pum xwb ne, lam mus pe hawm Vajtswv kom pob pum xwb na yog. Tso ib qhov nyaj lam mus tso npe rau kom yus yog tswv cuab xwb na, yus tsis ua ntawm lub sab dawb paug tag na, yus yeej tsis mob sab puag ntse li na, yus yeej tsis mob sab leej twg li na. Ces yog li ho yus ua ces txhad tsis ntsug teg ntsug taw, tsis nce cuab nce tsawg, yus txhad tsis tau yam kws yus ntshaw lossis yus txhad ua tsis tag yus lub sab rau Vajtswv, ces Vajtswv txhad tsis foom koob hmoov xwb. Ntsoov ntsoov tas yuav tsum mus rau qhov tub tub, txhais tau tas ua lub sab dawb paug, ua lub nruab sab tuaj tag tag na, txhob lam ua xwb. Peb mus tsis Meskas teb peb tsis mus tshawj kwv tij na, pawg ntseeg kwv tij, Hmoob Yaj yuav ib pawg ntseeg, puas yuav xib fwb Hmoob Yaj no xwb no, puas sawv mas yeej tsis sawv zag li os. Peb teb chaws twb zoo, kuv tas es peb cov nyaj peb tso tso no peb xav pub rau tus Hmoob Yaj noj xwb na, yog lwm tus Hmoob ces muab tsawg zog no. Ua tseem caw xwb Ntxoov Xeeb Yaj mej paub yog peb tus thawj cov xwb, tus thawj tus. Kuv mus ua xib fwb rau pawg ntseeg na, xib fwb tas yog mej has tas yog Hmoob Yaj thiab kuv tsum tsis lus li xwb. Kev ntseeg Vajtswv tsis yog ntseeg lawv kwv tij, tsis yog ua tshawj kwv tij, tsis yog ua pawg ntseeg kwv tij na. Pawg ntseeg li ces txhua tus Hmoob nkag tag, tsis has dawb pub tus twg lug los tau tag. Yog mej ua ntawd kuv lug ua txiv tub rau, ho yog mej yuav tus Hmoob Yaj ces mej Hmoob Yaj ces kuv tsis lug. Pawg ntawd mas ua teeb meem lug txug naj nub, pawg ntseeg na muaj teeb meem. Peb yuav mus tshawj Hmoob dlawb lawm. Peb muaj ob pawg ntseeg Hmoob dlawb nyob Meskas teb.